Kardom karbing long radon pansame apor milong tu se ako puthona le tumang nuwang thulo lasi pena tumnang pupu nang like inut YouTuber tang nang likam tang le ko puson sa porawe pupulang ma pu ahok lo tema nili inut YouTuber sitami si bangel alo nili full time abang kalidet full time bang nili GPP nili akapre ka hian sitami choklem det apose nili primary income bang ke la kalidet amase nili apor bang chelong le det ti akapre ka hian sitami engage det ti amase lasi pini ili tum ka chethan bonje bang ke lalo SSC along non lom hurisai puthak staff selection commission lasi arjing piglo nili labang sola marjana tumhanwan PG pu bangke setami apor ka chelong le pena joklo lasi pinia bangka apor melong tu se akona tumhanwan thulo se staff selection commission ili tum ka duka wes tami chiniji last tami si competitive exam lo sakuria aphan lo lasi labang so staff selection commission along non malom ason na a problem do pik hangyang ladak corruption pen chenglok ang son do pik lo ason do pik lo labang so buthak student atum protest lo labang so aka protest pen jok penan student do makisung sitame dolo lasi kopia pot la pen koson labang so alami tum chithan ponona atheli tum chini ponji je taring koi rapri pen tarik isi an labang so exam padu ponlo lake face kre thom anang denglo se labang so exam padu ponalong ke chokche penana do mane student atum ani kang samse do ama se aphi bang ke student um protest do lo se aphi bang ke labang so protest along hadak raikom asai khi police atum phan toy si panep damlo student atum phan la pen ke jail pa beng lablo la pen than bang atum phan an setame hala bangso protest long than bang atum setame chirap chetu dun lo je a hok lo la hai ke student atum phan adukang hoi palam lo jo ke pasung palam lo asi than bang atum asame protest dun lo la bangso protest long than bang atum han same panep pon lablo hem kang sam pathap lablo lalo tangte student atum ko pia posening kang samsere lalo ke chengsi bang ke lalo exam cancellation sudden exam cancellation tar mane men amase examer ni amase cancel plot lasi pinanga na tumke la puson lo kahelo pen ajat pen lo atheli tum kadu ka ve sami chini ji non ne tumla direct recruitment exam ke tok dona tum puno yan punon me thanga dim mat ke chelong le thik la puson thak thak se SSC long same me thanga dim long ma ke center chipuri re lasi hello pik pensi dampo exam e tok dunje phan dampo hadak ke le pen amad hadak ke board tartan cancel that exam cancel that pro first pen notified fe pin pen mune tumhan pachini ne pin pen si men amasa dakle po cancel that last bang so puthak se student atum aning kang samse che paklang lo kopuson se advance pen than thele examer ni amadle kopuse ke cancel plot lo lalo isi bangke lapen isi bangke kopiluma plotang te admit card ki pi kapader pena bason ke example popor si admit card se tami pilo ele tum ka doka ve same chini APSC ke tok dona tum ke advance se ele tum long lapti APSC lapen UPSC long bangke la puson ave se tami SSC long bangke non bangke la puson se tami nang man thudelo athe pipon ma bangte nini aprang example plotang te labang so si admit card people labang so admit card people ke pena na tum ke ka chini ne tum ta dopo ma pena tum ke admit card chelong lo blank side po tum sitami do hapina andum ke admit card ka chelong pen amat exam center ko na lo bong ta khelo pusepu lasi hala itu ma video same theklong je inora student aphan ke kopilo ma bong te admit card pilo admit card pidet pen pen option ke example pro opinion admit card long lo admit card ke long pen chelang lo kona si ke tang lo te Andaman and Nicobar pusepu भाई एसएससी ने खेला कर दिया। एसएससी चाह रही है कि स्टूडेंट फॉर्म भरने से पहले भी 100 बार सोचे। ये देखो मेरा स्टेटस आया है कि जो मेरे एग्जाम का सेंटर है वो अंडमान निकोबार द्वीप है। अब मैं राजस्थान से हूँ, अंडमान निकोबार द्वीप कहाँ जाऊंगा भाई मैं? इतने पैसे कहाँ से आएंगे? Andaman and Nicobar ko anya hajara surya kilometer dam na helang dam si hadak se exam pidam na helang tang tarni siverang bong leun jima leun e jola pusonang deng se tamin nang lerok lo mane kupilo ladake isipen bulang te management hin lo management meme pin khangyang lo government atum la anaki duk lo je government atum la an tangka ka velo je non banke exam finance tame manage ne delo men exam pin up son example plorang te pini son se admit card people kahe logic ke suri kilometer dam nang ji lan chota kalilang pinanga na exam center se tame haing na ma jo pusepu kona ne rong ave avia wong ave dim se adak se hem khali do koklo adak se exam center se tame ka paman pu la puson an se tame nang le rok la bang so pena jok se student atum mang kan ning punglo la pen kelang tum chelang se suri dilhi chalo pa alang tuma protest pon si damlo dilhi long jola puson se tame atum la anang deng samit deng ponang ko la pen puthori sia bangke ko piloma plotang te technical disruption bosipu technical disruption plotang te piloma pongte exam tok bom hosi tame a keyboard bang type no daka pak
kalip lo tang te mouse bang dam de pak kalip long te internet bang server bang busy server down po pak city posipu la puson se tame nang klang la ki kupilo la ke management lo ke meme lo exam tok bom ho jong si kupuson se server down pulo tang te kupulo la ke athe exam ke tok ya dak jong si 3 hours pulo tang te ghonta ke thombe ji la pena bat tok long le nang liyong si ghontai si bak server down pulo tang te la ke ghontai si ke dam tang lo chirui relo la so apor ke lapen ke hala bang so tok bom ho se mouse sitame dam de ta pak titi pusipu mouse sitame akhinu saide pusipu lalo la se mouse jong si hino dak lo bang te kupla exam tok ko ke athe exam ke tok hot ke li tum ke keyboard la pen mouse henlo mouse pen se li tum ero do anta cursor pa yong po kona da dim si bear do naima optional kona se choose naima mouse jong si hino lo bang te akama se pipelo jola puson sitame akes nang klang ulo la si student atuma state pen do an pen cherap chetu selang tum ka protest lalo la pen isi bang ke lalo ill treatment bo se podak security tum la an gunda side je security guard atum hata ka palang ke ton ke lang tum sami complain lo plotang te ulta pa do joi phansi bor ithu pusipu kopini complain lo jeni mouse hino dak lo kupson lo exam tok kimi yang pinon bo ang te akimi sitami ki pg phanawe pusi podak hadak awe pusi stock akimi ki pg pantawe alar bangke la bang somni than ke pad do joye phansi bor ithu pusi pulasi eli tum video news lang no bang te theklong ji hala inu da student phan ke phutheng kling lo pa flat den lo kopi polo bang te la ke ka protest apolo jeni tuma phan akimi mouse nang po keyboard nang po pala malang tum ke hang apolo ama si chebong du lo ma da ma security guard tu manga phutheng jing lo pa flat den lo jola puson se tami hala bang so dim long nang man आज के एग्जाम में यहाँ पर हमारे एक साथी को बहुत ज़्यादा मारा गया ये देखिए आप हमारे को ना एग्जाम मिला ना हमारे को कुछ मिला ये हम सब साथी यहाँ पर आए हुए हैं पूरा हमारा पूरा Rasila kaduka we in charge overall ke kumata tum hase piluma bangte eduquity po company tum han pusip lasila bangso eduquity career technologies pula bangso private company ke lake aprang setame blacklist long ke do tang lo pusipu 2020 aning kan pen laphan ke blacklist long ki bit tang lo kupi polo plotang tem madhya pradesh along hadak teacher atum phan tet exam and bom hut haladak cheating pencheng lok ang ton hadak klang lap pusipula bangso company tum kachuma thatu je ason ka cheating ke choyor thap lapuson se hala tum han klang lo pusipu la bangso pena jok se aphia bangke la bangso company aphan ke blacklist bikok blacklist bikok aphidan te tangte pini ko pi posi la ana exam la ke la unimportant exam lo SSC la ke staff selection commission la dak sakuri aso sakali tangte la ana arpu ke the exam le kupisi la tum han ki pithula aprang sita me lamso kali da ka chong hia lam ke klang si la bangso a company equity company aphan ke blacklist bikok lo tangte piniar ni ke la tuma phanse kolong thu tangte da corruption kali makalang mate la an government dum tangka kawilo ma tangka sita me an taili tum form fill up lo bang de chini nangli ni list ame APSC UPSC exam piduno bang teli tum theklong je tangka sita me pinang asona itu ma phan nang charge ang en asi la haya tangka an sami ke en tang dele go puson sente exam misen ka contact je phanan samelang tum facility pitek the daloma la blacklist ki bi tang ka chong hu amen ke klang tang a company phanloma ke pinang ji la hello donatu la si non si tami aprang tenglo aprang hota la bangso madhya pradesh long tet exam ke tok hostami da ka chong hu chong hi alam klang si tet shot kalilo set exam ke tok hostami la puson lo alam klang pick anak alami klang dang da pidel lo non setami ko alami klang thuke puthot la son dak thaklo pinana dim exam cancel lo pinana dim ke technical issue pulo pinana dim ke sona problem to piklo admit card ki pdr pen chenglok taso upward penasi student atu manga ning punglo protest lo la pen hada police atu men ka che thengka che chok an setami dokok lo setami la andera phistami government men ko pilo step ke dengke ilitum ka duka ve sami theklong ji hala chairman SSC chairman pen ki pu pon theklong ji amen sonma te S Gopala Krishnan SSC chairman S Gopala Krishnan pen alang lipen pupon lo je exam abangke cancel se pe postpone pelo pusipu alang lipen pu exam ke patok chuoi phit phelo ko postpone pelo la ke exam ke la ke non ke piniar ni nang le tang lo te ar ni dang le tang lo patok pek ko puselang lipen pupon lo student atuma ke mang ko piloma blo dang te exam me sen nang contact non pu exam me sen nang contact non la pen ke la bang soi diquity phan ben non la phan piri non pusitame larle tapanjo tang de kupilo la bang soi equity company pena government tum pena channel cheme pik ma mate tangkalam le rok ma lahai lam sitame do olonon student tum pen karjupon lalo la seli tum lang dam lo bang te itum education hin ponon sakuri ki pia hin ponon ko na seli tum adet paprang bom lo kupuna se tum pangno bom lo kachilut ana lok se pangno unemployment ki ong la pen ke lahai asona corruption alam nang ke klang ki ong lapen ke si main agenda ke wani ko piloma buang de kaita
religion alam aron alam Hindu Christian Muslim labang so alam kai ke sitame hangrab julo labang so alam mangi even ilituma Chief Minister Hemanta Biswa Sarma samelang li news athing no masame pulo Hindu khatre me hepu jola puson penak dhoromanat pathe munak lo ala rabangke kacharli ahin sakuri ki piahin company aja da hin abangke ilito ma par capita income ahin abangke awidet lahain bangke papihup lahan lo donatum itum government han sami criticize me bangke lalo pininili nali tum phan lanse than pon thekchot po jong se akhibang jilang ani update do bom plodang tenili na to man ansosena update pon thupo kardom